أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц буго. Гьанчи бищун хӀинкъи цӀикӀкӀара, балагьал цӀикӀкӀара, бищун къварилъи захӀмалъи цӀикӀкӀара заманалда нилъ Аллагьги кӀоченчӀе, Аллагьги лъале, Аллагьасул ракьан кколездасан Аллагьас нилъ гьарураллъун ратиха. Жакъа, диналъул вацал, нужер имамас бицанаха нужер собраниялъул формат. Собрание щиб жо, дуца дунго интересоваться гьабур мехалъги, гьас абуна, вообще, цо абиз бегьула жакъа къоялда, гьалаб жакъа нилъер ар къоялда бищун дун вохара. Ну, гӀемер-гӀемер хабар, информационный поток букӀунаха чиясул. Жакъа бищун дун вохара новость, хабар, дихъе щвара, дица ботӀруда жаниб ххенезабур буго, диналъул вацал, нужер росулъа, нужеца лъималазе гьаб мажгит, мадраса, Къуръан, диналда хурхинариялъе нужеца кьола буге кӀвар бихьиха. Жакъа, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀин ккола цо жо. 21-абилеб векалда 5-6 сон цебеккун нилъер обществалда лъалареб букӀара. Гьадинагищ проблема букӀуне, яги цо 5 соналсан гьадина проблема нилъер обществалда букӀине бугойин абурав чияс тӀаде нилъ релъанхъулел рукӀарал определённые проблемаби жакъа нилъер обществалда гьоркьор тӀиритӀун рачӀинаро, диналъул вацал. Проблемаби кидаго тӀиритӀул рукӀана. Но гьале гьаб дие озвучить гьабизе бокьун бугеб проблемалъул бугеб отличие буго, диналъул вацал, гьаб тӀибитӀула гьечӀо 20 сумар гӀолохъабаз доркьо. Гьаб тӀибитӀула гьечӀо 30 къойилъ рорчӀара чӀахӀи чагӀаз доркьо. Гьаб программаго, гьаб тӀибитӀизабуле, гьаб системалда нахъа руги чагӀацаго ставкаги гьабун, гьале гьаб пропагандалъе, охваталъе тӀаса рищарал чагӀи ккола, диналъул вацал, нилъер гӀун бачӀуней гӀел. ГӀун бачӀуней гӀелин абураб мехалъ, опять-таки, нужедаго аскӀор руге, 20-лъги 25-лъги руге чагӀахъ ралагьуге. Нилъ ралагье школалда до 20 лет руге чагӀазухъа. Жакъа, диналъул вацал, дица цониги, цо кӀиго-лъабго случай дица озвучить гьабиз буго, определённый фактал дица нужее рицин руго, цониги факт гьаб букӀине гьечӀо, дида рагӀара яги цо бат хъван бихьара, дица нужее бицин буго, лицом к лицу дун дирго гьаб хӀалтӀудасан столкнуться гьавура случаял. Жакъа, диналъул вацал, нилъ, нилъерго магӀишаталда, нилъерго хӀалтӀиялда, нилъер цоги жоялда машгъуллъун ругегӀан заманалъ, нилъер лъималазда жаниса бищун къимата, бищун даража тӀадегӀана жо ботӀрода жаниса бахъизеги бахъун, нилъеда ботӀрода жани гьечӀеб жо гьезда жани лъолеб пропаганда жакъа инаб буго кутакалда успешный куцалда. Ахириса 3 соналда жани, диналъул вацал, бицине хӀинкъара куцалъ, опять-таки абула буго школьниказда гьоркьо гӀун бачӀун гӀел. Анкьабил класс, микьабил класс, цинги анцӀабил класс. Конечно, мисалалъе, дица гьанчи озвучить гьаризе руго проблемаби, нужее цояв велъанхъизе бегьула. Чияс бицун нуж балагьу, камерал цояги валагьунин абун. Щегорлъул нилъер буго росу, буго магӀарул росу, жиндирго принципал, жиндирго къартӀ буге, но общем, дица бицин буго нужее гьаб дир сфералда, городской школабазда, вузазда, ссузазда хӀалтӀулагун, дунго сталкиваться гьарура случаялха. Жакъа къоялъ жаниб, диналъул вацал, нилъер лъазе ккола цо жо, цо пример босани. Советский Союзалъул заманалда телевизорлъусан кино букӀа, мультик букӀа, основном пропагандировать гьабулеб жо букӀана щиб жо? ХӀалтӀи, хӀалтӀи, хӀалтӀи. Серп и молот даже герблъунцин букӀан. Гьанже суал буго дир. Гьале гьагъа поколение, Советский Союзалъ, гьале гьагъа кинабазда гъоркь ара, гьагъал хӀалтӀухъа хӀинкъули гьагъал? Гьагъал хӀалтӀулел поколениейищ буго, хӀалтӀулар поколениейищ буго? ХӀалтӀул поколение буго. Щегорлъул гьале нижер росулъ 12 чи вукӀана, нижер ункъалъул, гьанчияс цо 10 сон цебе ккун. Ункъалъул гъоб нижеца реццин абулха, нужеца абулей гьедин, хер бакӀарулеб бецула. 12 чияс, гӀолохъанчияс, къой жан бецар жо, гъоб батана, гъол умумузул, ну, нижер дедушкабазул, ровесникасул, кӀиго чияс гъомел цо къоялъ жан бецулеб букӀараб жо батана гъоб. Один из причин, гъол нилъер доб советский поколениялъул чагӀи хӀалтӀул, хӀалтӀухъа хӀинкъулари, хӀалтӀуй гӀоло гьадинги бокьараб жо абулеб рукӀиналъе гӀилла букӀан, диналъул вацал, гъоб мехалъ доб совет хӀукуматалъул главный пропагандаго букӀана человек и труд. Вай кучӀдулги, вай мультикалги, вай кинабиги, кинабго жо букӀана хӀалтӀуда хурун. Чиясул телевизоралдасан, сверухъ мухъалъ, гьаб основном нилъеца информация босулеб жоялдасан бачӀунеб информациялъ нилъер сознание хисизабула, диналъул вацал. Гьа, биххана совет хӀукумат, бачӀана нилъер поколение. Нилъер поколениялда гӀемерисеб телевизорлъусан рихьизарулел кинабиги, кинабго жо букӀана бандитизм, рагъ, кьал, чӀвай, хъой, гьеб кинабго жо хурхар. Нужеда бичӀчӀунеб буго, в общем, дица бицунеб жо. Ну, 90-х годах телевизорлъусан рихьизарулчин кинаби, гьале нилъ киналго ралагьара, хӀалтӀуде, гьалде, долде призыв букӀинчӀо. БукӀана гьанибхун цо мафия, гьанибхун цо мафия, гьанибхун цо клан, гьанибхун цо клан, цо преступный мир, воровской мир, рагъ, кьал, гьеб жоги букӀун, гьелъцинги нижер поколение абуниха. Дир поколение цо дагьа преступносталдехун гьетӀаратлъугьан. Опять-таки гъоб сундул хӀасил? Ниж квеша рукӀун, нижее тарбия кьолей квеша рукӀун ккараб жо гуро гъоб. Гъоб буго просто определённая пропаганда гӀадамал гӀенеккулей. Телевизор букӀа, радио букӀа, компьютер букӀа, гъобасан кьола буго информациялъ, дадаккун, дадаккун чиясул сознание хисизабула. Гьанже, диналъул вацал, жакъа 80% нилъер лъимал школалда ругел рукӀа, садикалда ругел рукӀа, гьел ралагьуле, гьез кӀвар кьоле мультиказда жани сильнейший куцалда буго кӀиго жо пропагандировать гьабула. ТӀоцебе буго ЛГБТ-ин абу жо рагӀун букӀана нужееги. Гьеб жо пропагандировать гьабула буго однополый бракал. Бихьинчияс бихьинчи вачин, чӀужугӀаданалъ чӀужугӀадан ячин. КӀиабилеб иргалда, гьел нахъаса ричӀчӀинчӀогун нилъер лъимал привязать гьарун ругел мультиказда жани пропагандировать гьабула буго, диналъул вацал, атеизма. Лъалин нужеда атеизм щиб жоли? ГӀун бачӀуней гӀел Аллагьасде щакдарила руго. Цебе нилъер понятие букӀана, Аллагьас божулар коммунист вугилевинилан, нилъеца цо коммунистазул заманалдаго цо 60-80 сон барчи гьанчилъизегӀан цо жоялдги вукӀун, гьанчи жив хисилин чӀар цо мекъачиха. Амма жакъа, диналъул вацал, классалде инеги ун, нижеца лекция гьабулагун, хасго гъоб Махачкалалда ругел нижер коллегабац бицуна гъоб. Ункъо, щуго, анкьабил, микьаб классалда ругел ясалъ васас вахъинго вахъун прямо абула, жий Аллагьасде щакдарила йигила. Жий Аллагьасде божула гьечӀила. Гьанчи гьадинан батӀа-батӀай Аллагьасда хурхун, анкьабилеб классалдаго, ичӀабилеб классалдаго Аллагьасде щакдариялде рахъ суал чиясул ботӀролъ бачӀун мехалъ, естественно, гъов чиясул цо образ жизни изучать гьабур мехалъ, диналъул вацал, гьев чи ватула. Лал определённый анимеинган раккар цо мультикал руго. Гьев чи ватула гьезда привязанный чи. Гьанчи гьеб лъимал гьединаб лъугьиналъе, диналъул вацал, ТӀоцебесеб иргалда гьеб буго, гьебалъ риччала руго, родительзабазул буго щуго ошибка. При всем любви и к уважению сегодняшним родителям буго щуго внимание, диналъул вацал, жакъа нилъеца. Нилъерго лъималазе тарбия кьолгун бакӀ биччан тола буге, и гьеле гьеб нилъеца именно биччан тола бугеб бакӀалъан нилъер лъималазда жани лъола буго идеология Аллагьасде щакдарулел. ТӀоцебе инаб буге ошибка буго, диналъул вацал, родительзабазул буге узкий кругозор. Нужеда узкий кругозор инаб жоялъул магӀна лъалгури. Мисалалъе, 30 родитель ахӀизеги ахӀун, гьезде гьикъани, авараг гӀалайгьиссаламас лъимал цӀуниялъе цӀалулеб букӀараб хасса дугӀа буго, дуда гьеб дугӀа лъалищин абуни, лъабгоясда гьеб я лъала, я лъаларо, диналъул вацал. Или же узкий кругозорин абураб жо буго, дур яс йиго, дур вас вуго, дуца дурго хӀалтӀиялъул уровеналда лъезе ккола, воспитание гьагъа лъимадуй кьолгун, сунца гьагъай хвезайизе рес буге, сунца гьагъав хвасаравизе рес буге. Жакъа, диналъул вацал, основном дихъе по работе проблемный лъималгун хӀалтӀула, гьеб буго дир направлениеха. Гьабгищин чиясда бихьулин ккара ситуациялда ккара лъималгун хӀалтӀулей цо определённый комиссиялда гъорлъ чи вуго хадун. Ну, дица нужеда абила, 90 процент нилъер босара машина намного важныйги хирияблъунги чӀола буго, диналъул вацал, жакъа лъималаздехун буге вниманиялдаса. Мисаллъе, босе Хасавюрт. Дун жани житавун вуге, 90 процент гьениб лъимазул образ жизни кинаб бугеб лъалин нужеда? Радал 7-ялда кьола садикалде, къаси 7-ялда базаралъ рокъор инагун рачинги рачун. Специальный школаби рищула, гъура дила щуго-анлъго бажан кколел лъимал ингавун. Радал 8 тӀубаралса къаси 7 тӀубайзегӀан лъимер гьечӀо эбелал цадахъ. Гьа. Дальшеги 7 тӀубар мехалъ чӀванги лъун рокъов вачӀар чияс лъимадуй тарбия кьоли, диналъул вацал? Кьоларо. ТӀоцебесе ошибка, узкий кругозор. КӀиябиле, нилъ нилъерго лъималадаса дагьа ричӀалъуларо, диналъул вацал. РичӀалъи щи жоян абуле? Нилъер цо магӀарулалъиялсан бачӀараб цо гӀадат гӀадинги буго, цо жёсткость, хӀинкъиз ккола, жо гьабиз ккола. Может быть, нилъ гьитӀинжал ругеб мехалъ, доб цо грубостьги жоги гъоб ана прокатывала. Но гьанже, диналъул вацал, гьаб нилъеца цо расги жо лъимаздаги бичӀчӀин гьабичӀогун чӀван къотӀун лъимадуй лъола руги рамкабац лъимал хвезарула руго. Гьелъул буцоги гьадина жоха. Жакъа гӀумачӀина бугел лъимадуе цо жо запретить гьабулагун, цо жоялъухъе валагьизе, цо жо цо батлъи ин, цоги жо гьаби. Эбел-инсуда кӀолареб бугони, гьагъа лъимада бичӀчӀуне уровеналда гьагъасде бицине. Ще дун гьалъухъ валагьиз бегьуларе, ще дун гьавгун вукӀин бегьуларе, ще дица цоги жо гьабиз бегьуларе, значит, диналъул вац, мун жеги гӀун гьечӀо эбеллъунги эменлъунги вукӀин. Дуца кванай жо тун, дуца гьекъей жо тун, дуца кӀвар кьезе ккола дурго лъимада бичӀчӀине гьабизе, гьаб ще бегьули, гьаб ще бегьуларе. Щегорелъул, нилъеца жавабал рагьичӀогун тани нилъер лъимазе гӀумруялда хурхун, гьезие жавабал рагьула цоги батлан. Цоги вопрос буго, диналъул вацал, проблемалъун рикӀкӀуне, бищун лъимадул гьитӀинго психика хвезабулеб жо, нилъер исламияб диналъги, медициналъги, психологиялъги чӀез гьабула буго, эбел-инсуда гьоркьоб бугеб дагӀба-къец, гьеб жо бугила на 100-процентно перенести гьабун лъимазда унеб жоха. ГӀумру гьажан бокьараб жо ккола. Рагъиз ккар мех букӀуна, къецендиз ккар мех букӀуна, ратӀалъиз ккар мех букӀуна, гьаб жо буго гӀумру. Щивниги чи щибниги жоялса застраховать гьавун гьечӀо. Амма, диналъул вацал, жакъа по факту абуни, бищун кӀудияб ошибка буго улбуцаги, умумуцаги биччала бугеб, ратӀалъун рос-лъадигун гьоркьоб хутӀараб лъимер, гъоб 17-ги, 19, 20 соназин гъоб лъимер кин гӀолеб? Гьани эбелалъ бицуна дур эмен бищун хӀалихьатав чи, бищун нахъегӀан чи, бищун киналиго чи, гьани гъос эбелалъул бицуна дур эбел гьадина, дур эбел гъодина, дур эбел гьадина. Гьанчи балайха, диналъул вацал. 17-ги, 15-ги сон тӀубазегӀан бищун авторитет, бищун святой жо лъимадуй букӀун эбелги эменги. Ма, дуда жани лъола буго, бищун дур божи букӀара, бищун дуй вокьул вукӀара, мун жиндасан восхищаться гьавула вукӀара эмен, мун убедить гьавула вуго чи бищун хӀалихьа чи вугин абун. Или же наоборот. Нижгун гьаб темалсан повышение квалификациялда, именно гьаб направлениялъ хӀалтӀулев васас аб бицан гъос, жинца 12 сон бар мехалъ, лъабго попытка гьабунила самоубийство гьабизха, живго жинцаго чӀвайзе. Но жив ккунил цо жоялъ. ВагӀзаялда лъаларо, цо балъ рагӀун букӀанил жинда, живго жинцаго чӀварав чи абадиялъ жужахӀалъув вукӀин вугин рагӀун букӀун буго гъосдаха. Гьале гьагъа жоялъ ккунила живин абун гъос, лъабго нухалъ живго жинцаго чӀвалав вукӀанил жив. Вообще никъар мехалъ гъос абуна, эбел-эмен ратӀалъун гьоркьоб хутӀун, эбелъ бицун анила, дур эмен бищун хӀалихьатав чи, бищун гьадигӀан чи, къадарав чи, цояй рагьун жо гьабичӀеб. Инсуц бицун анила, дур эбел гьадина, дур эбел додина. Бищун хирия кӀиго жо гьаб дуниялалъул рокъо, гьадагӀан квеша жиндир ратани, гьаб гӀумруялъ жинца гӀумруго гьабиларинги абун, реально живго жинцаго чӀвазе тӀадбосун букӀанин цайин абула васас. Жакъа цинги нилъер разводал нилъер лъала гӀемер руго, гьечӀищха? Щиб жо кканиги, гьанчи, может, нужед гьоркьор ратизе бегьула, ратӀалъун лъимал гьоркьоб хутӀара жо гьабура, диналъул вацал, бищун кӀудияб ошибка. Гьагъа гьоркьоб хутӀара лъимер тӀад жоги кьабун чӀвайи. Гьагъа лъимер хадусан мекъа нуха тӀаса бищараб лъугьиналъе причина букӀин буго, гьагъа лъимада цебе инсул яги эбеллъул авторитет холей жо я гьаб гӀагарлъиялъ, я гьаб гӀагарлъиялъ абуни. Дандеги бан, нилъер задача щиб? Гьоркьоб хутӀар лъимер цӀуни. Лъимер кин цӀунуле? КигӀан ратӀалъун, кигӀан дуе кьуларугониги, яс яги лъимер духъ бачӀараб мехалъ, дуца эбел еце, гъолъ мун веце. Гьаб ункъа-щуябго лаб ошибка босиялъе гӀилла ккана, диналъул вацал, ахирис лаб полтора годал жани дун сталкиваться гьавуна, ну, подростковый возрасталда 40 лъимер, ну, подросток, школьникал, гьезда гьоркьос 22-яй, 22 яс уже наркоманал рахъара. Гьезда гьоркьос анлъоял рукӀана, дун росасе ине гьечӀо, дун ине йиго дирго лучший подругалъе чӀужулъунин абун. Ну, цебе жо представить гьабулев вообще? Гьан чанги чияс кколеб батула, гьав чияс бицунеб жо балагьин, гьедин жо кин букӀунин. Но дица нужее бицунеб буго фактал, по работе дун гьадин бадис-бадив сталкиваться гьарура. Гьединго, диналъул вацал, гьезда гьоркьор руго, прямо открыто абура, гьеб нужеца бицухъе, кинабго жо хӀал кӀолев, Аллагь ватани вукӀарани, гьабги, гьабги, гьабги жиндие кколароанин абулеб. Гьанже суал буго, гьелдаса страшный жо буги лъимадуй, диналъул вацал? Кин ккола нужеда, буги? Гьеб, леб жоялде лъимал просто так рачӀинчӀо. Опять-таки дица бицунаруге фактал руго, нужедаса Хасавюрт чан километр буй? 17 километралъ нужедаса рикӀкӀун буге фактал рицунав чи вугин. Гьале гьагъаз киназулго цо изучить гьабун, гъолгун гаргадун, сунхъа гъол ралагьулей жо гьабураб мехалъ, гьагъа киназулго буго привязанность японский культуралде. Японский мультикал, корейский сериалал. Цинги диего интересги кьун, я вот гьаб къоялда гьадинан чиясул сознание хисизабиз ккани, гьаб жоялъ жан щиб букӀуненгин дун цо кӀинусиялда хадуб сериалалъухъ дунго валагьан дун. На самом деле, гьагъа сериалазда жани, диналъул вацал, цо дагьа психология лъале, цо гьеб жоялда разбираться гьавулев чиясухъ бихьани, гъос щуго минуталъ валагьизго валагьун абула, гьени жани Аллагьасдехун шакдариги буго, пропагандировать гьабула. И явный куцалда лаб однополый бракал гьел жалги руго пропагандировать гьарул. Цо 10 серия балагьар мехалъ, 42 нухалъ, 10 сериялда жани гъоба звучит гьабуна фраза: «Аллагь гьечӀо, киха вуге дур Аллагь?» Гьанчи киха вуге дур Аллагь, вопрос лъица кьола бугел, лъалби нужеда? Гьа мультикал жани вуге главный герой. Главный герой кин чи? Киназго вокьул чи, горби главный герой. БахӀарчия, за справедливость вагъила вугел, гьале гьагъадинанги абун цо киназулго ракӀ тӀадун чияс кьола бу суал, кихадил вуге нужер Аллагь гьабгощин жо кколгун. Ну, нилъ гъодин жо рагӀар мехалъ, уссубало чингам нилъеца я телевизор ссинабила, ну, нилъее гъол зарал гьабуларо. Амма гьадина цо, тем более цо дагь захӀмата сфералда жани гӀола бугел лъимералда гъоб жо рагӀар мехалъ, жеги цо сознание къвакӀичӀе, долъ доба жани след тол, диналъул вацал. Лъимал мекъи ккеялъе, лъимал цинги къварал гьечӀо нухар иналъе. Жакъа цинги наркотиказул употребление среди подростков инабуй куц. Гьеб жо цӀикӀкӀун инабуй куц нужеда бихьани, диналъул вацал, гьебалъ буго вообще катастрофический положение буго гьениб. Но наркоманлъун 17-го, 17-го сумаравас кид вахъуни? Нилъер гьадин гӀадат букӀуна. Мисалалъ, жакъа дун наркоман вахъани, кинацго абула, эбел-инсус тӀасан инавуна, гьудулзабаца къварале чазд аскӀов къана. Гьеб кинабго жо, диналъул вацал, вообще второстепенный жо. Изначально цо чи цо жоялде зависимый лъугьуна, гьитӀина мехалъго, гьаб подростковый, детский возрасталда эбел-инсудасан букӀине кколел рокьул къадар щвечӀеб мехалъ. Каждый воскресеньялъ реабилитационный центр буго, гьел наркотикал, ну, наркоманал лечить гьаруле, воскресеньялъ дир почти двухчасовой лекция букӀун гъубаха. 30-40 чи цере руге, гьагъа киназулго общим бицараб мехалъ, жидерго главная причина гьеб жоялдехун жал рачӀар гъоз рикӀкӀуна, эмен согӀав вукӀан дунгун. Инсуда диргун общий язык батиз кӀвечӀо. Яги инсуца рехун тана. Яги эмен чересчур гъоркьан тӀасан биччан хьвагӀун тун, инсудасан цо гӀоле рокьи букӀинчӀойин абунха. Проблема бачӀуна гьенибе. ХӀасил калам, гьеб щибин абуржо? Жакъа, диналъул вацал, дур рокъоб бугел лъимер, вас йикӀа, яс вукӀа. Ла бищун близкий гьудул гӀадин, эбелалде горе. Инсуе чучаризе гъосда кӀолареб бугони гьагъа лъимералда, гьагъа лъимер уже рикӀкӀуна группе, зоне рискаха бугел лъимерлъун. ГӀалайгьиссалату вассалам, нилъер аварагас бачӀараб дин настолько уникальный буго, диналъул вацал, букӀине кколеб куцалда. Цо шведский стол гӀадинан, жакъа нилъес диннинги абун кин гьабула бугеб, буйжу бихӀахъан абуни, нилъе жакъа дин буго шведский стол. Нилъего данде кколеб жо бищула, цо данде кколареб жо добехъанцун тола. БукӀине кколеб куцалда гьаб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул образ жизни кинабго жо изучить гьабунани, гьеб дин гӀуцӀун буго Аллагьас. Щибниги проблема чиясул гӀумруялъ жаниб кколаро, нагагь ккараги Аллагьас тӀубайзабун уна гъосул. Аварагасул руго хӀадисал. Вообще, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас кидаго практиковать гьабулеб букӀара аварагасул суннатал сан ккол, диналъул вацал, аварагас лъималазда гӀемер къвал бан объятиях рачун аниле, данде къал аниле лъимер. Ну, аварагас тӀадчӀей цо жоялда гьабулаб бугони, значит, это не просто так. Гьеб жоялъе цо удивительное подтверждение батула Къуръаналдаги, батула хӀадисалдаги. Аварагас даже абураб буго, цо пулан чияс абур мехалъ, я Бичасул авараг, жинда кӀоларин гьеб дуца гӀадинан гьел цо лъимазе гьеб жо гьабизе абур мехалъ, аварагас упрек гьабун гъосие, гьеб гӀелин дур гьеб ракӀ хъачӀав вукӀиналъе. Жакъа цинги Психологиял жани чӀезабула бу, диналъул вацал, къойда жани 11 нухалъ эбелалъги инсуцаги къвалги бан данде къаларел лъимер. Гьагъа лъимадуе щезе кколей рокьи лъимадухъан щоларила. Дуца кьелеб бокьан гурин жиб-жиб къойил миллион гъоб лъимаду кодобе. Дуца чӀезабиле гӀарац, дуца чӀезабиле условия. КӀихӀи бихъун бащтӀа зоб лъел дуца гъоб лъимад кодо. Всё равно 11 нухалъ эбел-инсуца данде, ракӀ-ракӀалъ данде къала гьечӀони гьагъа лъимер, рокьи лъимада чувствовать гьабуларила. Гьединлъидал, диналъул вацал, дин нужеда абизе бокьун жо буго. Цо определённый лъимадул цо проблемаги бихьун, я вац, гьадагӀан страшный ситуациялде гьаб лъимер ккара, гьазул эбел-эмен гӀащалда ругонган цо цӀехермел ма гъуратула саламата, муъминзаби, бусурбаби, какги бале, кӀалги кколе, унго-унгоа бусурманчиясул яхӀ рокъоги буге, амма лъимералде доверитьги гьарун, лъимер биччан тара. Жакъа, диналъул вацал, дида бихьулеб жо буго, дида цебе буго 600 студент. 600 студентазул, родительзабазулги, лъимазулги положение гьадинан цо изучить гьабур мехалъ, умумул настолько бессильный руго лъимада цере, диналъул вацал, къасе ичӀго тӀубаралдаса радал анкьа тӀубазегӀан лъимералъухъ телефон бос кӀолей умумул 10-ялда гьоркьоб цо гурин ратула гьечӀо. Нуж представить гьабулеб жо? 10-азда гьоркьоб цо умумузул гурони сила, воля, гӀакълу, бахӀарчилъи, ну, не справляются. Къасе кьижизе, ичӀго лъимер кьижингамлъидал уне. Кье цо радал вахъинан аб телефон духъа гьечӀо ингам нахъе бос кӀола гьечӀо ще. Гьеб жо настолько гъоб лъимадуе захӀмалъула буго, как будто цо важный орган гъозда тӀас бахъула буго гьадинан. Нужеда лъан букӀин, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда киданиги, кигӀан мун витӀарав вугониги, лъимада цебе дуца какизе бегьуларел лъабго жо буго, диналъул вац. ТӀоцебе, киданиги дуца лъимада цере какуге, гьаб диналдаги, диния гӀелмуялдаги хурхарал чагӀи. Может быть, ратила гъол дуй квеша, может быть, вокьулар ватил дуй гъов, гьеб буго дур личный жо. Но дур гьагъаздехун бугеб претензия дуца гьитӀина лъимеразда жани лъураб мехалъ, дуда жани гъоб буго мисалалъе, гьале гьав чи Гунияс ГӀусман вуго, гьав чи диния сфералъул чи вуго, дие гьев вокьуларо. Всё, на этом дур гъоб хутӀула. Амма гьагъа жо лъималада жаниб гъоб кин перевод гьабулеб лъалебищ? Гьагъа чи вуго диналъул чи, значит, гьагъа вуго квеша чи. Лъимада жани нилъеца гӀалимзаби рукӀа, дибирзаби рукӀа, динияв чи вукӀа, диналдехун связь бугеб жо дин лъимада цебе критиковать гьабе, каки, гьеб жо буго, диналъул вац, тӀолабго диналдаса дуца вас дувехун цуйи. Какулавго дуца, мисалалъ, нужерго росдал дибир васасда цеве, всё, дур лъимадуй гъов уже авторитет гьечӀо. Дур вас инуго цоги росулъуги, цоги дибирасухъе, дов дибирас дур васасда жани къварал гьечӀоги лъун, цо къварал гьечӀо дур васас гьабур мехалъ, цинги кьол дуца суал, вахӀ, щи жо асий камун букӀарайилан. КӀиабил, диналъул вацал, бищун кӀудия жакъа, бадис-бадибе бихьуле, умумуц риччалароги ошибкабасан ккола лъималазе тарбия кьеялъул, школаги, учительзабиги, цӀалиги лъимазда цебе каки. Дихъа законалъул ихтияр букӀаран, диналъул вацал, косвенно лаб школалдаги цӀалиялдаги хурхараб жо щабизе дуе гьебин абура родитель дица 10 сон кьужайин тӀамулан гьев чи. Школаги, школалда ругел учительзаби, цӀали, гьеб процесс буго, гьеб жо буго, диналъул вацал, дуниял бижаралдаса бахъараб бачӀинаб бугеб порядок жинда жани гӀадан сформировать гьавулел. Бищун главный институт лъимералъул гьеб жо буго школа. Бищун главный институт, как чи, как характер гъусул формировать гьавизуги батл, Вас кьолагун, гьагъасе лъай кьезе бугеб чагӀи, дуца васасда цере какуларев мехалъ, гъосие гъол уже руго квеша чагӀи. Дие дарс кьолев учитель, дие квешав, дир эбел-инсуе вокьуларев чи вугони, диналъул вацал, гьагъа чияс малъараб жо дица гьабизе буго наоборот. Школалда щиб жо малъулеб? Школалда малъула лъай, школалда малъула лъикӀаб, школалда малъула инсанасда гьаб гӀумруялъ жаниб лъай кколебщин жоха. Но гьагъа жо диде малъулев вугев учителасдехун дир уважениеги авторитетги гьечӀонани, гьагъас абураб жо дица гьабизе буго полностью наоборот. Гьединго, диналъул вацал, киданиги лъималазда цебе какизе бегьуларо, гьаб нилъер цо определённый хӀукуматалда букӀа, порядокалда букӀа хурхарал жал. Щегорелъул, щиб жо кколеб власть? Власть ккола, диналъул вацал, кидаго жинда хадуб цо определённый чагӀи рагъуларо жо. Цоял бергьуна, цоял къуна, обязательно цоял определённый чагӀи гьеб жоялда хадуб кидаго рагъилаги рукӀуна, цояц цоял рехула, цояц цоял къуна. Гьа, дур лъимералъе щиб жо ккезе бугеб? Дуца лъола буго определённый ненависть, сверухъ мухъалъ бущин жо дур лъимад жани. Цо Аллагьас цӀунаги, цо гьагъабго власталда хадуб рагъулел цо кӀиго-лъабго чагӀи рачӀараб мехалъ, цояц дур лъимер как пушечное мясо рехизе буго бищун цеве. Гьеб мехалъ мун ккола причиналъун дурго вас цӀуничӀелъунха. Жакъа цинги дица на собеседование ахӀараб мехалъ родительзабазда гьикъула, дур васасул Инстаграм бугищин абун, эб щиб жойин гьикъула гъоз. Бугин кколин абула. Бугин абураз дица гьикъула, дур вас лъида-лъида подписаться гьавун вугев лъалебищин дуда? Понятие гьечӀо. Жакъа, диналъул вацал, на самом деле, нилъер гьаб школьный период, гьаб школьниказдаги, студентаздаги тӀаде бачӀинаб бугеб хӀинкъи, гьеб наркоманиялъул рахъалъанги, гьеб цо жоялъул рахъалъанги бицараб мехалъ, гьадинан цо определённый чанги цо фактал озвучивать гьаризе бегьуларе, нужо цере дица озвучивать гьаруна щиб жо гьабизе? Нужеда бичӀчӀине кигӀан цо хӀинкъиялъул положениялда иш инаб бугел. Жакъа, диналъул вацал, ралагье, лъил ракьан ккун бугеб нужер лъимаца. Щал гьез реццула ругел, щал гьез какула ругел. Аллагьасдаса ричӀчӀалъулайищ ругел, Аллагьасдаса гӀагарлъулайищ ругел, радал сунхъа балагьулел, къасе сунхъа балагьулел, нужеда лъан букӀине. Нужер ратани анкьабил-микьабил классалда ругел лъимал, къасе цо, гьале къасе цо неожиданно лъугьун гьел кьижа рокъоргун гьезул телефонал проверка гьаре, гьел чагӀи ратун нужеда интернет-игра хӀала сетевой. Чи мекъи нухалъ ккезе, наркоман вукӀа, цоги чи вукӀа, вообще нездоровый образ жизниясул чиясул унила, диналъул вацал, лъабго жо гьев чиясул биххараб мехалъ. Гьеб лъабго жоялда гьоркьоб буго нормализованный сон. 15-ги, 16-ги сон барал лъимер, диналъул вацал, 9 тӀубаралса ругьалил как ахӀулел жал гьел рукӀин ккол кьижун. Амма 70 процент гӀун бачӀинаб бугеб нилъер гӀел, гьелеб дица абур сонал. Гьеб гӀужалъ гьел чагӀи руго телефонал жани, къасе цолда. Вопрос бачӀуна цинги, гьале гьаб жакъа инабуй куцалда нилъеца нилъер лъимал риччани, диналъул вацал, нилъеда гьоркьо тӀибитӀизе буго кӀиго жо. Ужего тӀибитӀун бугеб наркоманияги, гьелдаса квеша гьаб атеизма, Аллагьасде щакдари, цо къварагӀел гьечӀел гьединщин идеологияби нилъеда гьоркьо рачӀин руго. Гьеб темалъул цо настолько важный букӀиналъ, гьебгун цо лицом к лицу столкнуться гьавур вукӀиналъ, диналъул вацал, цо кӀолеб куцалда гьаб цо ракӀалда жаниб бугеб бухӀи нужехъ передать гьабунги бажаричӀуда, нужеца гьелъул гӀайиб гьабуге. Амма аслияб мурад жакъа гьанивги вачӀун нужеца дун вахъиялъул гӀилла буго, до 20 лет бугеб поколение нилъеца терять гьабулаб, диналъул вацал. Нилъеда гьоркьор руго учительзаби, ункъо-щуго поколение бихьара. Цо 10 минуталъ гӀенекке инеги ун. Вообще учителин абура, вообще цӀарго гьеб жо буго, диналъул вацал, гьеб жо буго святой ранг чиясул. Знанияги, знания кьолел чагӀиги кӀодо гьарураб бакӀалда гуронани, битӀараб поколение бачӀунаро, диналъул вацал. Гьелъ умумузда дир гьари буго, нага, ну, раз нужеда бажарун батанани, лъимал мадрасалдеги ритӀун, гьеб Къуръан цӀалун лъугьунегӀан лъимал гьаниб чӀезарун, значит, нужеда цоги жоги гьел лъимад гьабун бажарулеб буго, диналъул вацал. Дир нужеде гьари буго, цо лахӀзаталъниги божуге лъималазде гьаб интернет телефоналда хурхараб жоялда рекъон. Проверка гьаре, ограничение билъе, бищунго дица нужеда абилан, диналъул вацал, ясазухъ букӀа, васазухъ букӀа, къаси ичӀго тӀубарас радалун кьижиз рахаралса рахъинан гьезухъ телефонал нахъе росе. Щегорелъул, гьел подросткабазда гьоркьоб бищун гӀемер ясазухъ рукӀа, васазухъ рукӀа кколел ошибкаби через телефон. КъваралечӀо суртал гьаниб доре ритӀун рукӀа, цоги букӀа, 100% гьел кинго жал кколаро, диналъул вацал, къаси сардил гӀужалъ. Къаси сардил гӀужалъ. Гьелъ дуца щиб жо гьабула бугеб? Кьижиз вахунагун дурго васасухъа дуца телефон нахъе босиялъ, дуца дурго васги цӀунула вуго, чияр ясги цӀунула йиго. Дуца гьабула буго кутакалда бахӀарчилъи жо. Аллагьас гьеле гьеб бахӀарчилъиялъухъ мун тӀадегӀанав вичӀунги толаро. Амма щиб жо гьес гьабулеб, инги абун, цо безразличие дуца лъимердехун проявить гьабиялдалъун, цо заманалда дуда дурго васги хун ватиз вуго, дурго васасда цадахъ цо лъабго-ункъо гъодинавги ун ватиз вуго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, диналъул вацал, гьаб гӀун бачӀунеб гӀел цӀунизе. Гьал букӀине кколеб тарбия гьазие кьезеха. БукӀине кколеб куцалда гьал рокьизе. Аллагьас цинги гьаб нилъер республикалде жанибе, ну, щуго сон цебеккун букӀинчӀо гьеб проблема. Даже лъабго сон цебеккун букӀинчӀо гьеб проблема. Гьаб ахирис кӀиго соналда жани, нуж божули Хасавюрталда, вахъинги вахъун ичӀаб классалда, лъабго чияс дун Аллагьас божулароин абулеб жо, гьеб жо нужец кин къабул гьабул, нужец нормальный жолъун рикӀкӀуни гьеб жо вообще? Гьеб жо цо дикаст гӀажу гьечӀищ? Ну, жакъа жиб-жиб классалда, ну, нилъцин тела цо гьанир нилъер регион динияб буго, Махачкалалда добца-добца рахъалъ ругел нижго хӀалтӀухъабаца жалго, именно школьникалгун хӀалтӀулагун сталкиваться гьарулел ситуацияби рицараб мехалъ, битӀараб бицани, диналъул вацал, щуго соналсан Дагъистан букӀин нуж кутакалда гъанцӀизарул. Гьелъ, гьеб бакӀалъ, диналъул вацал, гьедина нилъеда вихьуларе, лъаларе тушмангун передовой кьерда ругел чагӀи ккола нилъер цӀалар чагӀи, нилъер учительзаби, машкӀид, мадраса, школа, активистал, родительзаби. Гьеле гьеб дица рикӀкӀара, гьеле гьеб слоябаца обществалъул цо дагьа цолъизеги цолъун, цо дагьа яхӀ къайчӀони, гьаб поколение нилъехъ ин буго, диналъул вацал. Аллагьас, диналъул вацал, Аллагьасе рихарщин жоялъ нилъ рикӀкӀадги гьареги. Гьанже халалъунин гӀайибги гьабуге, гьаб тема цо важность букӀиналъ, дица букӀин кколеб куцалда гьаб нужехъ передать гьабунги бажаричӀо, но дир кутака хьул буго, общий посыл, жакъа нилъер гӀун бачӀунеб бугеб гьаб гӀисинаб гӀел щиб пропасталде ругеяли, нужеде передавать гьабун дихъа бажаранин кколха, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.